Du kote du Parti Travayis, le MMM inn pran not de la deklarasion du depite Juman lor Radio Plus, merkredi dernie. Donk, li donn so deklarasion antan ki depite MMM, li al lor radio, li fer enn deklarasion, pardon, Bondie non. Me antan ki depite Travayis, li al lor Radio Plus pou deklare ki Travayis, bann Travayis santi zot telman for ki zot kapav al tousel dan eleksion minisipal e rafle tou le sink minisipalite. Nou pran not. Enn deklarasion ki pa inn dezavoue par le Parti Travayis depi. Me o MMM, nou pran not osi ki se pa enn ka izole. Nou kone e nou finn pran not ki ena kelke zot dirizan du Parti Travayis ki se dernie tan, kelke zot ki se dernie tan inn tenir bann propo negatif vizavi du MMM se dernie tan. Evidaman ki lakestion pou diskite set apremidi a la reynion de nou komite santral e a la prosenn reynion de nou biro politik. Me pena rimer, mwa mo pe dir ou, nou kone depi enn ti letan, nou res trankil. Li al odela de eleksion minisipal. Li afekte, li ena enn linpak lor eleksion minisipal, me li al odela de eleksion minisipal. Juman, mo kone kisannla pous li. E mo'nn parl de kelke zot. Mo pa'nn koz de boukou. Mwa, mo kone ki mwa ki ena enn gran mazorite ki kont sa kalite propo la, me zot pa koze. Me se zot drwa. Se zot drwa. Me se kelke travayis. Me sa bann koze de kelke dirizan travayis la, li pe ale, nou kone depi plizier semenn. Depi plizier semenn. Me li paret kler ki la demars de Nando Bodha pe fer sertin dimoun panike. Me nou, nou pa panik fasil. Me ena boukou koler. Nou, nou ena dignite, nou ena prinsip. Nou pa deklar fezer ar personn. Nou bien blese, nou bien anmerde. Anou gete. Pa kestion. Pa kestion d'enn reynion de kat leaders e mo pa gagn linpresion ki enn reynion de 6, 6, 6, 2 pou ena lie de sito. Mo pena sa linpresion la. Me sa kalite koze la pa grav. Sa kalite koze fezer, insiltan, pa grav. Me ki grav? Mo'nn dir ou taler la, nou, nou ena dignite, nou ena disiplinn osi, me nou ena dignite.